Welcome to the leading site news. Ingdeng Thongkep Rahini Foundation de Orkar Bianglong SGB Association Central Committee Ajamek Japra Langso Cultural Complex alongsi Karcho Ajamek Padopon. Arunifai Thongkep Raisian ni Japra Langso Cultural Complex Indoor Stadium along. Ingdeng Thongkep Rahini Orkar Bianglong Sarkari Gambara SGB Association Foundation de Mate Mahangke Thekarni Katalon Bangsa Ajamek along ada Porphainer Kebra Chitli Mapor Orkar Bianglong SGB Association alama Mai Prupen Pangthur Ponsi Laso P Porphai Kri Sipen Orkar Bianglong SGB Association Foundation de Mai Pangcheng Pon Pitsi Mai Purasam Pangchoi Hinpen Mai Charipon Lapen Mai Thipi Kijai Pon Kongchun Bang Dorsing Teranga Hinpen Orkar Bianglong SGB Association Foundation de Aputhak Misen Ben Lamthe Pachinipon Mahangke the Katalon Karcho Mai Long Chophaluhi Sarpo Dr. Turam Hanga Hinpen Apor Kadure Ajok Dipu LAC MLA Nisoterang Pia Phansi Chitoidun Orkar Bianglong SGB Association Foundation de Amay Long Manpeng Aluhi Sarpia Manpen Dipu LAC Nisoterang Pi Pensi Chitongdun Lapen Surepathar MEC Kadom Terang Pi Board Chairman Silarson Rong Pi Lapen Langmili Mojadar Mukut Terang KCS Dunmai Phuatung Ben Chitongdun Lapen Pinangan Manpeng Aluhi Atun Pename Chitongdun Orkar Bianglong SGB Association Foundation de Amay Long Manpeng Aluhi Atun Pen Lamthe Kijai SGB Asong Pen Pinpura Lo Dr. Turam Ronghang KCCM Dr. Turam Ronghang Aphan Panong Pen Memorandum Nilitum MEC Kadam Terang Pen Pajar Pono Lasi Bangsa Pinpura Lo Akemang Nilitum Pentanang Si Donung Si Pachun Veknang Pusi SGB Atum Aphan Aning Pathetekang Assam State along 1903 Aning Kan Pen SGB Do Pono Bonda Bangsa Apor Pen Tame Karbia Kais Tame SGB Pinang Anatum Saideng Dun Bomlo Wangbom Pen SGB Orkar Bianglong SGB Association na mahang pathai ponsi Ingdeng Thongkep Rahini talon ponlong lo Foundation de Karcho Ajay Megalong Orkar Bianglong SGB Atumpen Bang Bharat Truck Society Sarkari Gambara Atumpen Chitongdun Kar Bianglong Angkang SGB Pangrumpet Pen Bang Bharat Kebra Troxikep Athege 870 Aphaido Pusi Pachinidun Lapen Orkar Bianglong SGB Association na Hinpen Lamthei Kijai Pon Rongasar Lapen SGB Atumpen Kamjam ke doan tame Cyclem da Perjia Phansi Pachinipon Sapapani Pen Francisco ng Kilo Aberta The Leading Site News Atum 32 Foundation de Kitalon Ladak Suryajan Japra Langsolong Ladak Nachitong Dunlong Pot Litum Ningarong Parlo Lapengke Ladak Alang Litum Kukima Kimang Son Alang Litum Memorandum ng Pidino so Memorandum Litum Litum Akehai CM Sar Dr. Turam Ronghang Sar Alang Lipan Litum Idam po Alang Li ke claim ke dam kado ka beta chini lo Alang Li son thot ke claim ke dam ke mira pengke rat pan ke lang kapang li son ke litum nahok ta thekam long le ba litum CM ke doan ke litum thekam long le lang Alang Li Kupima lang litum nagi pieson an ke Alang Li pachun pon po busini dining khel card thank you So tangke nang hen kan han pon tha ini lamang so Japra lang so ditang atram nang tum Thongkep Rahini lamang so SGB tum lamang so foundation de lamang tha Pini Ladak Japra Langso Cultural Complex along Thongkep Rahini aphong Orkar Bianglong Sarkari Gambara Association Tihek pen ke Akazibapu labangso foundation de dak Silenijan Circle andar arlosi nilitum pining bangke dak si klempon lo lapen ke labangso mai aphan Ladak Silenijan Circle latum penangan ke klem ke dam piduk pensi mesen pensi lang litum klem dam pen pinya mai sita munit kacetong ongdung pen Sarkari Gambara ongdung atumpen kacetong thek damlong non West Karbi Anglong lapen ke Karbi Anglong Circle Plido Circle Pen Pangrumpet prai Parusir Kep Susea Sarkari Gambara do sita pini abangke kacetong ong Pikhangyang lo Hello Wing Meghalaya border Morigang border Sarkari Gambara West Karbi Anglong pensita nang cetong do ini nang litum lamang so amelong kachprai pon alam the ipirung lamang salam de Nilitum kaceperai pon ba pini labangso foundation dia hut
nili tumbang bong kaci than kaci mumpon alama bang kela hello ke dam tang sorkari gambura tum ke claim ke dam ason tak taksi ke bang jilang arni ba e prangan ke rong ru barlo kacing thur asaya mo long mane ke claim ke dam kacerap donji sorkar pensita kaita cerok tok ke dopen rong ru barlo kam jam ke claim along sita kacerap donji rata pansita kang thur ponji asai lahai hui claim ponangi pu ta nilitum kacipin khat pon ba kiri pon alam lapen hinia bangkela hello nilitum sorkari gambura tum arji dingklui penlo long standing demand pukoklo nitum sorkari gambura tum apan anong nam asap sap ke authority atum nelang ponanggi pu ajoine pen pini memorandum sita honorable CM apan nilitum pajir alangli pan kapijir ji apan si nilitum sik dang ponlo lapen labang soteng pen honorable MLA difu niso terang pi alang lisis pini nangacetong dun lo Dr. Tuliram Ronghang alar lasi alang lipansi nilitum pajir pon lo lapen hal dakta lahai huya si nilitum jong pon lo Ebang niya singkal kami lason dok kami tum lason dok kami main tum tengkol lang jilo. nilitum a foundation day ke lage katalon ke lage isi birthday celebration ar komason lopot athe sorkari gambura Karbianglong ke 1903 pen lo ke cengsi sorkari gambura labangso pi pen si bang bom pen 1900 sorry aningkan kali 1994 aningkan pen ke East Karbianglong la West Karbianglong sorkari gambura atum muntilo je ilitum sorkari gambura atum sita ebang isia song pensi ilitum jada akam sita claim nanggi labang so pen ajok se 1994 West Karbianglong along association senglo thihek pen ke akaziba pu lasi labang so foundation day mate labang so birthday bang kanilitum ke association ke pangtang pon bom nanggi apot la keningan bang tanitum talon pon po Ini lah so metan jom nang lekar memang ala pon pilo nang hen kan yesus ki perang tum ya. Karbianglong ara tapan labang so mai pen isi message ke lahelo nilitum sorkari gambura tum asai e prang ke bang jilang awe ansita rong ru barlo ke claim ke dam ing samjin pen ke do thegi rong ru barlo kapang ri pame thegi lapen ke development rong ru kaching thura sayamu long isi alam ke toar daru pendanglok iju nalang pendanglok ba meri hing pendao lahai sorkar ke claim along sita cerok tok pen ke jong dun thegi kapiklang dun thegi lahai asai ke sorkari gambura tum pen sita hok pet pen claim dun nangi pusi ini lamang so mai long nilitum che prai po Armu ambak cetong. armu ka nilitum mob heta nili jong dam lo pharo sirke bak sosia sorkari gambura dolo pini ke isi ako ningarong meme la pen che hok meme labang so mai long rong asara tum ta isi alam ke parokalam pe gangulia gambura pulo Gaulia gambura tumta alang litum labang so mai nang lang dunji punang cetong dundo lapen ke along aprek penta rong sar tumta nang cetong dundo la posini liche hok piglo Pet Karbiang nang long sorry nang tang pandu. non exactly pangrumpet ke 859 do Lapen siya lang muhat nang tu mahin mekan ni pon. Village council long alam putak. village council along bangkela hello mojong si village council dolo pulotang te sorkari gambura tumsita aladak sthan donang po polam pensi nilitum lahin sorkari yang gambura tumang bom kacethan kacimumpot ate haku penta labang so ang tundokok nilitum ta sorkari gambura tumsita traditional ang tunta dokok laposi village council do pusita sorkari gambura lapen rongasar ke claim rapet po